Qual a ideia pessoal? Modi nhor sta? Nada ka buli, dja nu sta em direto, ta spera ma sta tudo tranquilo, ma nada ka buli, ma pa la sta tudo tranquilo, nu sta em direto. Uh, bati papo, dja nu dura nu ka bati papo ka. E uh, N ka sta mutu ativu es dia li realmenti, mas ta promete retorna ku kel dinamika ki N kustuma nhos ku el y ya ves N ta kre ben faze live ma N ka ta sta na kel feeling N sai ma mi ta kre sta li óra ki N ten feeling mesmu kuza óra ki N ta faze vídeo tanbe N ten ki tene bon feeling ma prontu N ta agradese nhos tudu ja ki kumesa ta entra nes diretu y nhos ba ta kumenta nhos fla di undi ki nhos ba ta kumenta. Y undi ki nhor sta, mo ki stadu pa la, ok? N ta aproveita pa da mantenha pa nhos tudu. Uh, é sempre um prazer sta li ta transmiti cenas pa nhos e vários quadros na canal. Alguns já tem uns dias tempo nunca faze, desde que pandemia bem, mas pronto, nunca queria falar disso. Uh, Primeru komentáriu, Nick Lud SC É modi manu, é modi manu Mo ki stadu, padja karga Dja manxi pa la Admilson Mendes, fixi Qual é Admilson, trankilu Ya pessoal, falando gosi ali sin Nick Lud SC Es foi nha últimu konvidadu di konvidadu spesial Uh, dja sta na, na YouTube. Nhos pasa, nhos bai, nhos bai odja na kanal, ok? E nhos akumpanha trabadju di kes irmons li, manus, e N ta dizeja tudu di bon pa es. E tantus otus novus talentus ki sa ta surji. Admilson fla ma sta fixi. Ami sta pa li, manu, ka kel fixona, ma ka inda sa ta respira, inda sa ta bai. Un poku en baxu pamodi un sena meiu meiu noia ki kontise ma prontu vida é si vida é altus efeitus é altus i baxu nu ten ki sta senpri nu ten ki nu ten ki sabe senpri sabe senpri da volta pur sima é na kel é na kes fazi di baxu ki bu ta odja inportansia di mumentus altus. Pa bu da valor i pa i pa bu valoriza, ka si? Nu ten li tanbe Santos António di Paris ku Bibirin Tarafal Bimbirin oh no Di Ghetto Music nha manu forsa fé i foku obrigadu realmenti sa ta presiza mesmu di kes motivason la. Pamodi N ka ta kre transmiti isu, ma alvês odju ka ta minti i ten kuzas ki ta kontise ki ta abala-nu, ma N ka kre fala disu inda. Talvês más pa la, ka simé. Mas, epá, inda N sta vivu, N sta ta respira. Sima N sta fla, es kanal dja faze 2 anu i ten divulgadu tantus nomis, tantus talentus kabuverdianu i i kila ki é maior motivason. Ali Admilson ta fla vida é ka fásil mas nu ten ki vive inportanti é ser feliz realmenti mano realmenti inportanti é ser feliz i ma ten kuzas ki ta abalau ate ta abalau psikolójiku mo felisidadi é ka so aparênsia i bu pode aparenta ser feliz mas la dentu mano la dentu ki é tudu i alvês bu ka ten ekilíbriu emosional bu ka ta konsigi kontrola sertus dizikilibriu di vida, bu ta kaba pa abala, dipôs ta ben dipreson, ta ben tantus otus prublémas ki bu ka ta sabe motivu, má epá é motivadu pa alvês un detalhi i ta mostradu ma nos é frájil, ser umanu é frájil, ka si? Má nu ten ki sabe supera sénpri, nu ten ki sabe sénpri da vólta pur sima i é isu. Ami N ta kre, N ta kre transmiti senpri motivason pa nhos, pa nhos ki ta sigi, ki ta kunpanha es kanal. Nton, ta fika meiu nóia pa mi li pa mi dizabafa situasons pesoal ki alvês é ka, é ka bon, é ka sa ta ser bon. Má alvês é bon tanbê dizabafa, pabia fora ku ta dizabafa bu ta.